Señor, pasobra Bo ta grandi i poderoso. Danki p'e bida, danki p'e dia, Señor. Danki pa tur lokual ku Bo ta hasi. Nos ta kontando riba un anochi presioso. Nos a hasi un inisiativa pa kuminsá ku un Back to School Prayer Night, den kual nos a invitá Aruba kompleto pa bini pa asina pone tur nos muchanan den orashon promé ku skol kuminsá. Kon a bai ku e anochi? Sigur e mester mira un aña eskolar ku hopi kambio, hopi muchanan ta bai skol sin pan, etcetera. Konta nos di parti boso. Bon, nos plan ta pa hasi orashon pa e muchanan. Nos ta hasiendo orashon pa e muchanan i nos tin sigur ku algu ta bai sosodé pasobra mester bin un yudansa den e asuntu di skol, espesialmente na kaminda pa skol, durante skol i despues di skol. E bista di mayornan mester ta hopi aktivo riba nan yunan. Kua bai ku e kerientenan ku a bini pa asina sostené Baloncho su evento? Bon, nan ta ei e evenemento di iglesia. E ta nan ta ei, nan ta bini i nos ta konfia Dios ku bo mes sa e anochi lo ta tremendo i ku nos tur lo sa di alabá Señor i hasi orashon pa e hóbennan i pa nan mayornan, pa e skolnan tambe pa asina tur kos bai bon. Ki ta e palabra ku semper Baloncho ta hiba na e studiantenan pa un aña eskolar eksitoso? Bon, mi ta kuminsá ku bisa bo awenochi. Mi ke duna tur estudiante e palabra ku ta pará skibí den Jeremias bintinuebe diesun, ku ta bisa e plan ku Dios tin pa nan, ku ta un plan pa bon i pa tur kos bai bon ku nan i pa nan tin éksito. Si Baloncho mester mira e kambionan den studiantenan, pasobra Baloncho mes ta duna lès di Beibel na diferente skolnan. Kon bo ta mira esaki ta kambia? Bon, e kambio ta hopi serio. Cambio ta hopi serio, nos ta haci un yamada riba famianan pa lesa Bijbel na cas. So no ta solamente na scol, pero ora bo cuminsa fe chikito cu mucha ke conoce e palabra, bo tin menos dolor di cabes cu nena grandi. E ta masha importante pa Bijbel wordo lesa den cas di famia. Awo e anochi aki ki ora la cuminsa y te ki ora el a bay? Bon, e ta kuminsá shete ora i mei i e ta dura te ku nuebe or di anochi, ya ku nos ta tene kuenta ku hendenan ku ta biba un tiki leu i muchanan ku tur eseinan ku nos tin. Awo na final bo tin personanan sigur pa gradisí pa yuda su evenemento asina aki unu eksitoso. Bon, nos ta gradisí tur esnan ku nos a invitá. Amèn, tur e leadership di Iglesia Pentekostal di Aruba i nos ta konfia Dios ku tur kos ta bai bon. I ku tur e orashon lo yega tur kaminda den tur kas, pa asina bo mensahe tur hende wòrdu bendishoná. Mi mensahe ta loud and clear, hala mas serka Dios. Hasi Hesus e prioridat di bo bida. Duna bo bida na Hesukristu, kana den su kaminda i asina lo bo tin viktoria tur dia.